ndikuzeni kopanda thandizo la Mulungu wanthu amasauka. Zinthu zimene akanatha kuchita mwezi umodzi amatha kuzichita kwa zaka 10 chifukwa palibe thandizo lani kuti la Mulungu. Ife taona apo achinyamata ana ang'ono oyima ndi Mulungu koma oganiza bwino akupanga zawo kumapita kutsogolo. Pali mabig man ake ndithu amene moyo wawo unazoleka pansi ndi uchimo amanena tiwana kuti big man tatichonani tuka 100 big wakulukulu munthu futo nchiyani awawa asemphana ndani kuti ndi Mulungu. Ndiye Mulungu akati wakufulatira wakusiya moyo wako umakhala kuzunzika ndipo ngakhale kuganiza kwako kumakhala kozolika pansi. Inu simudaone anthu amene Mulungu adafulatira amatha kulandira ndalama zambiri bwinobwino koma palibe cholozeka chimene ali nacho. Kashata kamene mavala kadapsha kale ndi dzuwa kale nosabe magwira ntchito takweza ni manja magwira ntchito magwira takweza ni manja a business a joineni abe muzivala ko bwino mwava ino umachena ndithu umachena umayamikira zimene Ambuye adakupatsani pa moyo wanu kumaonetsa kunena kuti ine chifukwa choyanjana ndi Mulungu Ambuye amandisamalira. Musadika chovala kaka komwe kukaka udiro kulozana uri abwana aina maijeraja onere jani sigariyo fira ana ino wezera kuma chosecho akunamambira yayi muntu amene akuthandizika ndi Mulungu adzioneka patsikala kusiyana ndi amene Mulungu adafulatira kuti pena pakadzidzirapo kuti ine vuto langa ndi chani. Amen. Vuto langa ndi chani.